Видза оланныд, нимкодь, мый тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. И выпускын сӧмын весьшӧрыс. Тӧд миянлысь. Когда люди в беде, надо помогать друг другу. Юркарса олысь мездіс ваысь кык мортӧс. Босьтчисны уджӧ. Ми эскӧда, мый ми кӧсъям ладмӧдны рекламалысь удж. Муниципалитетъясын бырӧдӧны оланпас торкалана реклама. Юдорлӧн аскиа лун. Медшӧрыс, мед ӧтвыв ставыс тайӧ вӧлі мича. Гӧлӧс лыд содӧ лунысь лун. Сергей Гаплюков талун уджалӧ Францияса Страсбургын. Владимир Путинлӧн тшӧктӧм серти сійӧ пырӧ Россияса делегацияӧ да петкӧдлӧ странанымӧс Европаса Советлӧн регионса власьтъяс конгрессын. Документас миян республикаса юралысь пасйӧма кыдз регионъяс палата петкӧдлысь вежысьӧс. Воӧмаяс сёрнитісны гусясьӧм паськалӧм, сикт сӧвмӧм, том йӧзлӧн политика да ичӧт войтыръяслысь кыв сӧвмӧдӧм йылысь. Пасъям, кольӧм во татшӧм тшӧктӧм серти жӧ Сергей Гаплюков пырӧдчыліс нин татшӧм уджӧ. Республикаын йӧзлы отсӧг сетӧмын президентлӧн майся тшӧктӧмъяс серти вӧчӧма ставыс. Та йылысь парламентын кывзӧмъяс дырйи бюджет примитӧм водзын юӧртіс удж да социальнӧй дорйӧм министр Илья Семяшкин. Сідз, интернатъясӧ черӧдъяс регион бырӧдіс эз 2018-ӧд вося январь кежлӧ, а апрельын нин. Водзӧ вылӧ мӧвпалӧны пыртны пу стрӧйбаяс дзоньталӧм да выльясӧс кыпӧдан программаӧ. У нас по-прежнему основная такая сложность. Пыр на мытшӧдъяс эмӧсь вежӧрӧн висьысь йӧзлӧн Леткаса интернатын. Сійӧ пу стрӧйбаын. Биысь видзчысян система вӧчлім. Бур, мый сійӧ эз на ковмывлы. Тайӧ нёрпалысьяс вой кежлӧ юӧны узян лекарствояс, и найӧс колӧ овмӧдны сотчытӧм стрӧйбаясын. Водзӧ удж мунӧ учреждениеясӧ вермытӧмаяслы пыранінъяс дасьтӧм кузя. «Судзсяна позянлунъяс» проект подулын ведомстволы колӧ вӧчны тайӧс 59-лаын. Бюджетысь та вылӧ колӧ 9 миллион, а йӧзлы отсӧг сетӧм вылӧ вичмӧдасны 10 миллиард. Из 10 миллиардов. 10 миллиардысь 70 прӧчентыс йӧзлы вештӧмъяс налы, кодъяслы колӧ канмусянь отсӧг, а тайӧ 80 сикас. Республикаса быд коймӧд олысьлы сетсьӧ кутшӧмкӧ социальнӧй отсӧг. Нӧшта йӧзӧн бӧрйӧмаяс видлалісны йӧзӧс уджӧн могмӧдан госпрограмма. Ставыс кольӧ кыдзи 2017-ӧд воын. Но ведомствоын виччысьӧны йӧзӧс велӧдӧм вылӧ содтӧд сьӧм. Коми реклама канмуса овмӧс, кодӧс регионын восьтывлісны тайӧ бизнесын пӧрадок котыртӧм могысь, заводитіс муниципалитетъясын разьны оланпас торкалана реклама. Казьтыштам, выль юкӧн восьтывлісны кольӧм во помын. Висьталас Елена Кононова. Неважӧн тайӧ экран вылын петкӧдлісны реклама. Татчӧс лавкаяс, автосервисъяс, таксилӧн служба да мукӧд овмӧс корисны карса олысьясӧс вӧдитчыны налӧн могмӧсӧн. Ӧні татшӧм сирасьысь агитациялы воис пом. Конструкциясӧ шуисны разьны. 2015-ӧд воын нин помасис сійӧс уджӧдан кадыс. Это первая конструкция, которая демонтируется за пределами. Тайӧ медводдза конструкция, кодӧс разьӧны мӧд карын. Тайӧ уджсӧ кутам вӧчны пыр. Талун реклама пӧвъяс разьӧм йылысь юӧр мӧдӧдім нин Воркутаӧ да Ухтаӧ. Сідзжӧ кӧсъям уджсӧ нуӧдны Сосногорскын, Княжпогост районын, Инта да Печораын. Комиын оланпас торкалысь реклама пӧв уна. Татшӧмсӧ специалистъяс эрдӧдісны 285-ӧс. Чайтсьӧ, тайӧ лыдпасыс кутас содны на. Уджсӧ нуӧдӧны водзӧ. Кыдзи пасйӧны учреждениеын, на водзын сулалӧ мог ладмӧдны рекламалысь удж. Водзын тайӧс некод эз вӧч. Та вӧсна талун быд муниципалитетын паныдасьлӧны мытшӧдъяскӧд. Я одно могу сказать. Задача — не задавить рекламный рынок. Ми эскӧда, мый ми кӧсъям ладмӧдны рекламалысь удж, а ог дзескӧдны сійӧс. Медуна торкалӧм аддзисны юркарын. Сійӧн тані разисны медуна конструкция. Ставнас Коми реклама овмӧс тшӧктіс разьны 90 пӧв. 17 йылысь юӧр йӧзӧдіс газетын да учреждениелӧн сайтын. Тайӧ ставыс кӧзяинтӧм конструкцияяс йылысь. Найӧс кӧ оз аддзыны, уджӧ кутчысяс подрядчик. Собственниками рекламных конструкций были... Конструкцияяслӧн кӧзяинъяс век жӧ асьныс зільӧны разьны. Тадзи идралісны нин 24 реклама пӧв. Сизимсӧ кисьтісны подрядчикъяскӧд сёрнитчӧм серти. Тайӧ конструкцияясыс сулалісны юркар шӧрын, Сыктывкар — Ухта трасса вылын. Ухта бердса Шудоягын разисны ӧти реклама пӧв. Кыдзи пасйисны Коми реклама овмӧсысь специалистъяс, та уджыс сӧмын на ӧддзӧ. Конструкциялӧн кывзысьтӧм кӧзяинӧс позьӧ штрафуйтны 500 сюрссянь миллион шайтӧдз. Татшӧм лыдпасъясыс бурджыка велӧдасны бизнесменъясӧс овны оланпас серти. Елена Кононова, Любовь Лапина, Денис Хузин, «Юрган» телеканал. Талун Сыктывкарын кыпыда восьтісны челядьлы технопарк «Кванториум». Республикаса пырыс сӧмын лыда регион пӧвстӧ, кӧні федеральнӧй сьӧм отсӧгӧн пыртісны татшӧм техническӧй шӧринъяс. Технопарк котыртӧм йылысь медводдзаысь юӧртіс Сергей Гапликов колян во помын. И со мӧвпыс збыльмис. Тані кутасны велӧдчыны 80 кага дон босьттӧг, квайт туйвизьӧд. Медшӧр могнас лоӧ аддзыны енбиа челядьӧс, кодъяс вермасны вӧчны наукаын ыджыд шедӧдӧмъяс. 19-ӧд во помӧдз технопаркъяс воссясны республикаса нӧшта некымын кар да районын. Ваӧн пӧдысь кык мортӧс мездӧмысь сыктывкарса олысьӧс оз кошкысны да наградитісны мездысьяс. Неминучаыс лоис Эжва юын июль тӧлысьын. Нывка уяліс ваӧн и гыяс кутісны сійӧс нуны. Мездыны сійӧс ваӧ пырис бабыс, но и сійӧ эз вермы водзсасьны вакӧд. Неылын вӧлі Евгений Мартынов, сійӧ мӧвпавтӧг чеччыштіс юӧ. Но асьсӧ том морт геройӧн оз лыддьы. Повтӧмлун йылысь Константин Куратов. Телекамера да юасьӧмъясысь сыктывкарса герой яндысьӧ, шуӧ, ме пӧ ӧд прӧст морт. Да ассьыс вӧчӧмторсӧ оз шу шемӧсмӧдана торйӧн. Тадзи пӧ и колӧ олӧмын. Пыр воны ӧта-мӧдлы отсӧг вылӧ. Что заставило? Не знаю, человеческое отношение к людям. Просто, когда люди в беде, надо помогать друг другу. Мое личное мнение. Делать больше добра, добро вернется. Ну, поэтому надо жить. Тайӧ лунӧ мужичӧй шойччис Эжва ю берегын, гожъяліс, уявны эз мӧвпав. Пажын бӧрын кӧсйис мунны гортас, но ковмис на кольччывны. Услышал крики, полез в воду, вытащил девочку, потом вернулся за бабушкой, помог бабушке, вышел. Бабушка была, ну, чуть-чуть в панике, ну, шоковое состояние у них было. А со Сыктывкарысь Антонина Казакова висьтасьӧ тайӧ лун йылысь ёна ыззьӧмӧн. Пока барахталась, барахталась, потом как меня схватили за руку вот так, да, с такой силой, как вот он так меня вытянул, да. Потом я дальше, это самое, барахталась. Потом некоторое время прошло, он опять меня так вот, это самое, схватил. Но я никогда не забуду вот эту силу, понимаете, с какой силой он меня вот это вытаскивал. И вот так несколько раз он меня вот так тянул. И потом я уже, когда поближе к берегу была, я уже увидела, что внучка сидит у меня там на берегу, да. Ассьыс мездысьсӧ телепонӧ гижис Евгенийӧн да ӧнӧдз звӧнитлывлӧ. А июль 17-ӧд лун Антонина Казакова да сылӧн Аня внучкаыслы лоис мӧд чужан лунӧн. Сыктывкарса олысь шуӧ, эз кӧ вӧв сійӧ здукӧ берег вылын Евгений Мартынов, тайӧ интервью пӧ эг гижӧй. Ӧд сы кындзи горзӧм вылӧ сэсся некод эз лок. О нём, во-первых, вспоминаю два раза в день, утром и вечером, когда молюсь. А так вот, знаете, как бы сказать, это же не компьютер, вот мысли не выключишь с головы. У меня каждый день вот это приходит, что вот могло бы меня и вот, скажем, вот самое-то главное, моей внучки не быть. А нӧшта Антонина Казакова аттьӧаліс ассьыс геройӧс. Телепон номер пыр содтіс банкын сылысь тшӧтсӧ. А Евгений Мартынов тайӧ сьӧмсӧ вуджӧдіс водзӧ «Сила добра» фондӧ Даша Кузнецовалы. Нывкалы «Мездыны кагаӧс» акция отсӧгӧн чукӧртӧны сьӧкыд висьӧмысь бурдӧдчӧм вылӧ шайтъяс. Константин Куратов, Виктория Палкина, Антон Ворожишев, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Реклама бӧрын тӧдмаланныд, кутшӧм могъяс сулалӧны талун коми геологъяслӧн да уна мукӧд юӧр. Видзны вӧр-ва да вӧчны аддзанаӧн важ туялысьяслысь уджъяс. Татшӧм могъяс пуктіс власьт йӧз да учёнӧйяс водзын регионса промышленность министерствоӧн веськӧдлысь «Природно-геологическое наследие Европейского Севера России» ставроссияса конференция восьтігӧн. Асланыс туялӧмъясӧн кык лун чӧж тӧдмӧдасны Сыктывкар, Ухта, Челябинск, Екатеринбург, Казань, Санкт-Петербург, весиг Голландияысь учёнӧйяс. Комиын странаса медбур геологъяс медводдза да медбӧръяысь чукӧртчылісны 10 во сайын. Та понда сёрнитны темаӧс чукӧрмисны. Вӧр-ва наследие видзӧм кузя вежисны оланпасъяс да политика. Уна регионын арталісны вӧр-ва памятникъяс. Но республикалӧн статус вежсис. Рытыв-войвывса мукӧд регион пӧвстын Коми татшӧм объектъяс серти медся озыр. Мутасъяслӧн 13 прӧчентыс торйӧн доръяна муяс. Федеральнӧй тшупӧда кык объект: Печора-Ылыдса заповедник да Югыд ва национальнӧй парк. 164 заказник, вӧр-валӧн 73 памятник да ӧти доръяна мувыв серпас. Геологические памятники природы — это... Вӧр-валӧн геология памятникъяс — тайӧ сэтшӧм объектъяс, мый отсӧгӧн позьӧ велӧдчыны да вӧчны туялан уджъяс. Нӧшта тайӧ зэв мича мувыв серпасъяс, мый вылӧ пыр окота видзӧдны. Та понда колӧ найӧс видзны. Дерт, кутшӧмкӧ объектъяс асьныс асьнысӧ видзӧны. Но эмӧсь сэтшӧмъяс, мый колӧ дӧзьӧритны. Вӧр-валӧн геология памятникъяс дзоньтавны позьтӧмӧсь, но мӧдар боксянь геология уджъяс мукӧд дырйи восьтӧны выльясӧс. Му пытшса озырулынъяс перйысьяслӧн удж корсюрӧ отсалӧ учёнӧйяслы. Работает сейчас бокситовый рудник. Конечно. Ӧні перйӧны бокситъяс. Зэв эськӧ бур вӧлі, вӧчисны кӧ кутшӧмкӧ карьерлысь стен-памятник. Ӧд веркӧсас нинӧм он аддзы. Водзті татшӧм руда вӧлі перйӧны сӧмын скважинаясӧн, а ӧні карьерӧн. Тайӧ эськӧ зэв колана. Но странаын зэв этша овмӧс, кодъяс оз сӧмын перйыны озырулынъяс, но и видзӧны гӧгӧртас. Унджыкыс кӧсйӧны ӧдйӧ нажӧвитчыны. Та дырйи неважӧн перъянінъяс лӧсьӧдӧм могысь чукӧртан вот лоис му пытшса озырулынъяс перйӧм вылӧ налогӧн. Та понда тайӧ могыс вошис. Нӧшта Роснедра чинтіс геология туялӧмъяс вылӧ сьӧм. Некымын пӧв этшаджык лоис. К сегодняшнему году эта сумма с 45. Талун кежлӧ 45 миллиардсянь лыдпасыс чиніс 18-ӧдз. Вермас нӧшта на чинны 11-ӧдз. Олӧй 11 вылӧ тырмас. Сеталӧй лицензияяс, видзӧй геология фондъяс. А найӧс ӧні колӧ выльпӧв туявны, а туялысьяслы матыстчыны на дорӧ некыдз. Миян коридоръяс тыр куйлӧны оцифруйтӧм архивъяс, но на дорӧ оз лэдзны. Конференция дырйи сёрнитісны и туризм йылысь. Кыскыны шойччысьясӧс вӧр-ва памятникъяс дорӧ сьӧкыд, вывті ылын мунны. А мый матынджык, колӧ паськыдджыка нимӧдны да мичмӧдны быдсяма легендаясӧн. Унджыкыс ӧні колӧны сӧмын учёнӧйяслы. Есть такие объекты, как скалы Каменки. Шуам, Хальмер ю бузган дорӧ позьӧ котыртны экскурсияяс. Эм нин бур пример. Каргорт сійӧ пырис Койгортса легендаяс лыдӧ. Медым пыртны миянлысь объектъяс кутшӧмкӧ маршрутӧ, колӧ мӧвпыштны легендаяс. Геология институт йӧзӧдіс небӧг, но сэні сӧмын наука кывйӧн гижӧма. А миянлы колӧ йӧз кывйӧн мед вӧлі гижӧма, медым пыртны тайӧс шойччан маршрутъясӧ. Да дерт, колӧ велӧдны олысьясӧс видзны вӧр-ва памятникъяс. Таво доръяна мутасъяс дӧзьӧритысь шӧрин котыртліс 26 рейд. На дырйи казялісны 15 торкалӧм. Белый заказник, Белоборск, Парась тыяс. Тайӧ шойччанінъясын пыр чукӧрмӧ зэв уна шыблас. Сыктывкарын нимӧдісны Комиын репрессияяс улӧ веськавлысь вежа айяс йылысь небӧг. Сёрнитісны сы йылысь роч вичколӧн новомученик да исповедникъяс конференция дырйи. Котыртіс сійӧс Сыктывкарса епархия да национальнӧй политика министерство. Висьталас Татьяна Супряткина. Анна Белых воис конференция вылӧ эз прӧста сідз, сылӧн эм уна юӧр, мый вӧчсис сӧвет кадӧ вежа айяскӧд. Сылӧн вокыс служитліс Час сиктса вичкоын. Стефан Ермолинӧс лыйлісны 15 попкӧд ӧттшӧтш. НКВД панлӧма вежа дружиналы панӧд делӧ, код серти служитысьясӧс тшӧктылӧмаӧсь ӧтдортчыны эскӧмысь, но некод абу кывзысьӧма. Я горжусь своими. Ме ӧнӧдз пыдди пукта ассьым рӧдвужӧс, мый найӧ кужисны сійӧ кадӧ дорйыны ассьыныс мӧвпъяс, эскӧм, эз ӧтдортчыны сыысь. Найӧс ме пыр вайӧда пример пыдди аслам челядьлы, внукъяслы. Тайӧ вежаяслысь нимъяс, а тайӧ 23 эскысь морт, нимӧдісны «Новомученики и исповедники в земле Коми просиявшие» небӧгын. Йӧзӧдісны сійӧс Сыктывкарса епархия отсӧгӧн. Здесь действовало 22 лагеря. Тані 22 лагерь уджаліс, и татчӧ ваялісны став Россия пасьталаысь, та мындаыс некӧн эз вӧв. Сы мында вежа айӧс татчӧ мӧдӧдлісны, унаӧн тані и вошлісны. Талун сӧмын 57 айлӧн олан туйвизьыс тӧдса, найӧс реабилитируйтісны нин. На лыдын епископ Вязниковский Герман Ряшенцев. 2001-ӧд воын сійӧс нимтісны вежа мортӧн. Москваысь конференция вылӧ воис сылӧн правнучкаыс. Очень ответственно, очень внутри какая-то большая... Меным нимкодь, мый миян рӧдвуж костын эм татшӧм нималана йӧз. Торйӧн нимкодь, мый на йылысь тӧдӧны, казьтылӧны. Со крест сувтӧдім, ӧні тӧдам, кӧні эм сылӧн шойна, медым волыны да копыртчыны сылы. Вежаяслысь колясъяс гуаласны выльпӧв кӧтш помын Свято-Казанскӧй храм дорын, медым эскысьяслӧн вӧлі позянлун волыны да казьтыштны найӧс. Из истории надо выносить вот уроки, чтобы больше это никогда не повторялось. Локтан воын «Покаяние» фонд босьтчас дасьтыны репрессируйтӧмаяслы сиӧм справочник. Сэтчӧ пыртасны вичкоын служитысьяслысь нимъяс, кодъясӧс ыстылісны Комиӧ мукӧд районысь. Тайӧ матӧ 800 морт гӧгӧр. Татьяна Супряткина, Наталья Литкевич, «Юрган» телеканал. Печораса Косью посёлокын полиция лыйліс пиа ошкӧс. Та йылысь Коминформлы агентстволы юӧртіс Печораса администрацияӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Сергей Кислицын. Чина морт серти, вӧрса гӧсьтъяс та пикасисны сиктӧ и вермисны дойдавны йӧзӧс. Ӧти морт вылӧ пӧ весиг уськӧдчывлӧмаӧсь нин. Нӧшта сы серти охотовед да администрация оз вермыны лыйлыны пемӧсъясӧс. Но мыйла полиция лыйліс ошпиӧс, абу гӧгӧрвоана. Печораын пӧ ошъяс йӧз оланін дорӧ эз нин петавны уна во. Ӧтуввезйын пыр на гӧлӧсуйтӧны юркарса ю дорлӧн медбур проектъяс вӧсна. Нёль лунӧн воис 2000 сайӧ гӧлӧс, и водзынӧсь нин куим уджтас. Пасъям, конкурсӧ пырӧдчӧны Россияса 12 карысь 21 проект. Кутшӧм мӧвпъяс вӧзйӧны, висьталас Светлана Некрасова. Ӧшалысь, вавесьса да консольнӧй посъяс, быд сикас шойччан площадкаяс, пемӧсъяслӧн скульптураяс, символъяс. Тадзи архитекторъяс вӧзйӧны мичмӧдны юркарса набережнӧй. Уджтасыс уна, и ӧта-мӧдсьыс найӧ ёна торъялӧны. Вопрос просто... Медшӧрыс, мед ӧтвыв став вӧлі мича, мед плиткаяс рӧм серти лӧсялісны, мед ставыс вӧлі ӧти стильын, а эз кыдзи Коммунистическӧй улич вылын. Тайӧ юкӧнын татшӧм потшӧс вӧчисны, мӧд юкӧнын мӧд пӧлӧсӧс, кӧнкӧ кӧртысь, кӧнкӧ чугунысь, оз ков татшӧмыс. Ассьыс уджтасъяс конкурс вылӧ ыстісны Москва, Казань, Ростов-на-Дону, Новосибирск, Пенза, Самара да Сыктывкарысь авторъяс. Экспертъяс серти, бӧръяысь та мында серпассӧ вӧзйылісны «Карса легендаяс» нима проект дасьтӧм дырйи. Медуна гӧлӧс талун чукӧртіс Пензаысь Ольга Елизарова. Сылысь удж ошкисны 823 морт. Мӧд местаын Воронежысь проектнӧй овмӧс, 397 гӧлӧс. Сыктывкарса авторъяслӧн ӧтув удж вӧсна гӧлӧсуйтісны 256 морт. Работа должна быть интересная. Корӧмыс некымын: мед уджтасыс лӧсяліс ӧнія кадлы, мед сэтчӧ пыртісны йӧзӧн вӧзйӧм мӧвпъяс. Ми найӧс чукӧртлім конкурслӧн медводдза этап дырйи. И дерт, мед проектсӧ позис пӧртны олӧмӧ матысса кадӧ. Медым заводитны пӧртны олӧмӧ уджтассӧ, колӧ медводз бӧрйыны вермысьӧс. Карса олысьяслы гӧлӧсуйтны позьӧ октябрь 20-ӧд лунӧдз. Налысь видзӧдлассӧ бӧрынджык босьтас тӧд вылӧ профессиональнӧй жюри. Ассьыс помшуӧмсӧ сійӧ вӧчас октябрь 25-ӧд лунӧ. Светлана Некрасова, Евгений Ершов, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И тайӧ вӧлі бӧръя репортаж. Коді эз удит видзӧдны талун программа, верманныд вӧчны тайӧс «Юрган.РФ» сайтысь либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр. Став бурсӧ.